Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madu batuk El Iman, madu yang sudah lama terbukti untuk mengobati batuk, pilek, dan gangguan pernafasan. Kali ini mereka memperbaiki komposisinya dengan menambah beberapa macam herbal untuk meningkatkan khasiatnya. Ini dari keterangannya di sini bisa dilihat ada komposisinya yaitu madu, jahe, manggis, kayu manis, propolis, batu sauda, kurma, dan asam jawa. Nah, kemasan botolnya masih sama. Ini 165 gram. Khasiatnya membantu meredakan gejala selesma seperti hidung tersumbat dan batuk. Sudah ada izin BPOM-nya, halal, MUI. Bisa diperoleh di toko kita, Toko Kalisa Herbal Semarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.